Tuwısqanday bola almas súygen yarıń. Tuwısqan ǵoy kúyse kúyer seniń janıń. Qay waqıtta birge bolar seniń menen? Bul dúnyada qalmasa da dúnya malıń. Qay waqıtta birge bolar seniń menen? Bul dúnyada qalmasa da dúnya malıń. Tuwısqan ǵoy dárt kelgende dártke dárman. Joǵaltqanda diydar bolar sonda árman. Qalmaǵanda asın jewge keter doslar. Tuwısqanıń bolıp berer saǵan dárman. Qalmaǵanda asın jewge keter doslar. Tuwısqanıń bolıp berer saǵan dárman. Tuwısqan ǵoy dárt kelgende dártke dárman. Tuwısqan ǵoy dárt kelgende dártke dárman. Er jetken soń ayrılsa da táǵdir jollar, jetpes jerge qol kómegin berip qollar. Bul bes kúnlik ómir atlı kárwanıńda arqa súyer qol qanatım, dostım solar. Bul bes kúnlik ómir atlı kárwanıńda arqa súyer qol qanatım, dostım solar. Háy, igranı 1 millionnan oynasaq, qalay qaraysızlar? Awa, awa. Oynasaq, oynayıq, jaqsı bolar edi. Háy, dım jaqsı bolatın edi, ya? 1 millionnan aqsha bolmay qaldı-aw, ya, ájapa? Qáydem. 1 millionnan bolsa men oynamay-aq qoyayınshı. Haw, kishe, qoya ǵoyshı. Sizler aqsha joq demey-aq qoyıńshı endi, kishe. Qáydem. Háy, sheshe, qaynaǵada aqsha joq bolsa, bankte aqsha joq shıǵar, ya? Solay ma? Ol sizlerge járdem bergeninde ózine jıynap qoyǵan pullarınan sarplaǵan edi. Mashina alaman dep jıynaǵan pulların, kelin, seniń operaciyańa jiberdi. Umraǵa baraman dep árman etip jıynaǵan pulların Ashpannıń balasınıń kontrakt pulın tólep berdi. Mırzaǵanıń úyiniń remontına da óziniń jorasınan zatların qarızǵa alıp, sonı bólip-bólip tólep júrdi. Erke qızdıń qıynalǵan waqıtlarında ájaǵań qosımsha jumıs islep, qansha waqıt úyge kesh kelip júrdi. Kishkeneniń biznesi artqa tartıp baratırǵanda da oǵan da járdem berdi. Sizlerdiń baxtıńızdı dep, ol óz ármanlarınan keshti. Ol hámiyshe tuwısqanlarım, tuwısqanım dep juwıradı. Házirgi waqıtta sál nawqaslanıp, óziniń jaqsı kórgen jumısına da bara almay atır. Soǵan sál tarǵıńqırap turıppız da. Tuwısqan ǵoy dárt kelgende dártke dárman. Joǵaltqanda diydar bolar sonda árman. Qalmaǵanda asın jewge keter doslar. Tuwısqanıń bolıp berer saǵan dárman. saǵan dárman. Tuwısqan ǵoy dárt kelgende dártke dárman. Tuwısqanlar baxtımızǵa bolsın aman.